Mae tap di gwthio yn y bathroom, dwi wedi reportio fo ar y 15th, dwi'n eisiau reportio fo, o 15th o 17th, oedd y January. A basically, beth sydd wedi gweud, mae tap jyst di gwthio lawr yn y bath, okay. A mae'n nath o dweud bod na ddim neb i ddod allan tan y 29th. So nes i dweud bod hynna, braidd bod hynna emergency, mae hwn yn emergency, bydda fi o, dydio ddim ydyn nhw fel. So nes i om ar y 20th, a nes i nôl ar y 23rd, a mae tap di sbyrtian tu allan iddo, felly. A mae wedi mynd lawr i yma, a mae wedi dod lawr y ceiling i gyd a reid y carbedia. Nes i'r carpad a soffa yma, a rhyd y wal yma, papi wal, so mae wedi damage y soffa a'r carpad a lain o'r bathroom yn llofft. Dim byd rili, dweud, dwi wedi bod yn gwytiad, doedd nhw'n poeni am un byd, dwi'n gadael fi fama gwytiad basically fo carpad glyb, dwi'n gorau godi fo sychu fo, dwi'n gorau roed o'n lawr, a maen nhw wedi gorau cythu fi wedyn yn dweud, a dim negligent studio, a nhw bai nhw oedd o, cos nes i reportio ar y 15th. Gwylydd nhw, ffordd maen nhw'n trin pobl, mae o'n afiach, ffordd maen nhw'n trin pobl efo tai am chi. Dwi'n bod ar ffordd nhw'n 15th, a mae Iwan yn 26, dwi'n ia. Dwi wedi cael llythyr gyda nhw wan yn dweud i si plio iddyn nhw dalu am carpad a bach damage maen nhw wedi gwneud efo'r dŵr a nath nhw'n dweud a dweud na dim bai nhw dio, na dim negligent nhw dio. A o'n i wedi reportio ddigo buan, o'n i wedi reportio ar y 15th a dim byd yn ôl gyda nhw dweud o dim bai ni dio. Cos oedd o dŵr, pan nes i reportio oedd o dŵr yn licio i fewn i bath, oedd o byd oedd o allan o'r bath, ar ochr bath neu'n byd. A wedyn, nes i portio, wedyn nhw, nath o dweud, oedd yna neb allan tan y 29th, a nath o dweud, oedd yn emergency. Wedyn, pan nes i om ar y 20th, beth nes i dweud chi, nes i nôl ar y 23rd, a oedd dŵr wedi dod allan o'r ochr y tap, ar hyd o'r ochr y bath i gyd, a wedi dod lawr y ceiling i gyd yma. Mae'r ogla wedi bod yma tan wwan, mae'r ogla dal yma, ond oedd o mor bad wwan. Mae even Sean drws nesaf di reportio i adra a council bod yna rats neu beth di marw yn tŷ fo, bod yr ogla mor ddrwg efo yma, oedd o'n mynd i tŷ fo, ac oedd o'n mynd drwy bathroom tŷ fo fyd, mae bathroom fi fyna. Basically, mae bathroom fi fyna, mae bedroom fo drws nesaf i bathroom fi, a oedd o'n dweud bod ogla dy dwad i tŷ fo. So oedd wedi reportio fi adra, a felly bod ogla fech, ond o tŷ fi oedd o'n dod o. Y coed, dio. So dwi'n gwybod di dŵr, dwi'n dan y coed i gyd, dwi wedi gorfod tynnu'r yndol i gyd o a dan y carpad ma'n. A wedyn dwi wedi gorfod roed y carpad yn ôl, dwi wedi gorfod sychu fo, ges i machine sy'n sychu fo yma. Dwi'n ma brwd, dwi wedi bod yn aros yma pan mae'n dod o Isle of Wight am 10 days. So ni wedi gorfod roed y carpad yn ôl iddo fo hefyd, iddo fo caros fo'n plant fo. So dwi'n gorfod byw fel un wan tan ma'n dwi'n cael gwybod beth sy'n digwydd os dwi'n mynd i dalu fi am carpedi yma a'r soffa felly, ti'n bo? Mae diolch yn deg, maen nhw'n tritio bobl fatha rybys i fod yn hwnna, felly, cos mae bobl yn talu rent, a dyn nhw'n cael i fatha chwarae teg, ti'n gwybod? Dyn nhw'n dod yma, dyn nhw'n poeni mi tai mwy, maen nhw'n gadael i tai fynd, wedyn mae bobl yn talu am beth am y carpedi, soffa, a maen nhw'n cael damage because o nhw, a dyn nhw'n gwneud beth ti'n gael di llythyr yn dweud, sori, dim bai ni, ond hynna ti'n gael gyda nhw, a dwi'n gweld hynna disgres, mae hynna'n afiach, ffordd maen nhw'n trin i tenant, mae'n afiach.